Ndi masiari a vhuḓi vhathetshelesi vha khou ṱangana na vhafunzi vha Tshiṱovha TV vha Christ Ambassadors Christian Church Tshisaulu Gombameni. Ro dovha ra ṱangana hafhu nga ḓuvha ḽa vhuḓi, ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa vhokhotsi. Ndi khou ri kha vhokhotsi vhoṱhe, kha vhoṱhe vha re vhokhotsi ndi ri happy Father's Day. Kha ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa vhokhotsi, khou tenda uri vho tondiwa zwihulu miṱani yavho, ndi zwavhuḓi hezwo zwithu. Ri ḓi ṱongisa ngavho, ri ḓi tika ngavho sa vhanna. Ri khou ḓo ṱuṱuwedzana masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi nga bugu ya Luka 17 11 u ya kha 19. Yone i vhalea nga u rali. Huno ha ri musi a tshi khou tshimbila a tshi ya Yerusalema, a buḓa nga vhukati ha Samaria na Galilea. A tshi khou dzhena kha kuṅwe kuḓi a ṱangana na vhana vha fumi vha mapele vho ima nga kule. Vha takusa maipfi avho vha ri, Yesu, thovhela, ri khathutshele. A tshi vha vhona a ri, Tshimbilani ni yo ḓisumbedza kha vhotshifhe. Huno ha ri musi vha tshi khou ya, vha fhola. Muthihi kha vhone a tshi zwi vhona zwauri o fhola, a huma a tshi enda a tshi khoḓa Mudzimu nga ipfi ḽihulu ḽa u vhidzelela. A ḓa a wa nga tshifhaṱuwo tsini ha milenzhe ya Yesu, a livhuwa. Huno hoyo o vha e Musamaria. Yesu a fhindula a ri, Naa ho ngo fhodzwa vha re na fumi kani? Vhaṱanu na vhaṋa vha ngafhi? A vho ngo wanala vhane vha huma vha ḓa vha ṋea Mudzimu thendo, na uyu mutsinda naa? A amba nae a ri, Takuwa u tshimbile, u tenda hau ho u tshidza. Kha ri rabele. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo, Muṋe washu, ndi a vha livhuwa matheba a maḓuvha ḽa ṋamusi, musi ri kha ḓi yo u eletshedzana na vhathetshelesi. Mudzimu wa maanḓa, ri khou tenda uri ipfi ḽavho ndi mushonga, ipfi ḽavho ḽi a kona, ipfi ḽavho a ḽi baleliwi nga tshithu. Murena, honohu u eletshedzana hune ra khou dzhena khaho, vha thusa nṋe sa muambi vha dovha vha thusa na vhathetshelesi. Mudzimu wanga, ri khou tenda uri maanḓa avho ane a vhonala o shaiwaho nungo a yo vhonala kha fhungo heḽi nga dzina ḽa Yesu wa Nazaretha ndi a vha livhuwa. Amen. Amen. Eh, ṋamusi hafha ri ḓo vha ri khou eletshedzana nga ṱhoho ye nda i vhea ye nda i vhea nga nḓila i tevhelaho ine ya ri don't forget vha songo hangwa vha songo livhala hafhanoni he ra vhala hone ri vhona Yesu hu tshi pfhi o vha a khou buḓekanya a khou tshimbila a khou tshimbila a khou tshimbila o vha a khou ḓi vhoniwa nga vhathu vho fhambananaho zwino ho Yesu hu pfhi a tshi khou buḓekanya vha ri sumbedza a tshi khou buḓekanya kha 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 ḓorobo tharu he a vha a khou tshimbila hone o kanda Yerusalema a kanda Samaria a kanda Galilea musi a tshi swika kha kuṅwe kuḓi hu pfhi a mbo ḓi ṱangana na vhanna vha fumi vhe vha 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 na thaidzo ende havha vhanna hu pfhi vha vha vhanna vha mapele vha vha na thaidzo ya vhulwadze vha vha tshi khou lwala havha vhanna ende vha tshi khou lwala vhulwadze vhu konḓisaho vha na mapele hu pfhi arali muthu a na mapele u lwala lune ho muvhili wawe wa vha u na zwilonda mara u tshi ṱhukhula miraḓo i tshi wela fhasi ende hovhu vhulwadze ha mapele ho vha hu tshi pfukela wo vha u tshi ri wo fariwa nga vhulwadze ha mapele wa vhewa thungo zwi amba zwori nga iṅwe nḓila wa khwarantha wa vha wo dzumbiwa mara hu tou vha uri vha corona thiri vha khwarantha vha dovha vha vhuisiwa mara havha vha mapele U tshi bva u vha khou bva wa si tsha dovha wa vhuya, u vhuya fhedzi arali wo fhola. Zwi amba zwori havha vhanna vha vha vhuṱunguni vhuhulu ho lwala naho u landuliwa naho u sendedzeliwa kule. Yesu hu pfi hezwi a tshi vha vhona vha vha kule vha siho tsini na vhathu, vha vha fhethu hune vhathu vha tou vha vhona vha kha distance. Hu pfi havhanoni vhanna vha vhidzelela nga ipfi ḽihulu uri Yesu a vha pfe uri hu na vhathu vha no khou mbidzelela. Hu pfi havha vhanna vha tshi vhidzelela vha vhidzelela vha ri, Yesu, ri khathutshele, ri humbela khathutshelo. Ndi mukosi wa muthu a no khou lwala, mara mukosi wa muthu a no khou lwala wa swika kha Yesu. Havha vhanna vho ngori riṋe a ri ngo tendeliwa u sendela tsini na vhathu, kha ri mu litshe Yesu a fhire. Ngori vha vha na thaidzo, thaidzo yo vha kombetshedza uri vha vhidzele, ende zwa vha vhunga muthu muṅwe na muṅwe arali a na thaidzo a tshi nga fhinduliwa musi o vhidzelela. A vho ngo tenda u fa vho fhumula, a vho ngo tenda zwithu zwi si khou tshimbila. Vho zwi vhona fela henefho kule kule na vhathu, mara vha ḓi itela favor yo ṱavha mukosi. Hupfi vho to takusa nga ipfi ḽihulu ḽi no pfa, vha zhambelela nga iṅwe nḓila. Ende hu tshi khou zhambelela vhanna vha re vha fumi, ndi khwairi, zwi a ṱavhanya u pfala uri hu na iṅwe khwairi ino khou imba nga sia heḽiani. Yesu a ri a si vha fare na ene ngauri vhulwadze vha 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 khou lwala ho vha hu tshi pfukela, naho khamusi Yesu o vha a na maanḓa ori vhulwadze vhu si mu pfukele, mara a sa vha fare. A ri khavho, tshimbilani niye kha vho tshifhe, iyani kha vhahulwane vha vheiwe uri vha ni vhone. Havhanoni vhanna vha sa ṱo vha tshi vhudzisa mbudziso, vha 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 ṱuwa vha ya ha vho tshifhe. Musi vhe nḓilani vha ṱanganedza ḓembe. Zwi amba zwori Yesu o ṱhonifha lutendo lwe vha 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 nalwo vha sathu vhuya vha swika kha vho tshifhe, ngauri wo vha u tshi tea uri arali wo fhola u ye u ḓisumbedze kha vho tshifhe, vho tshifhe vha kone u handulula ha vha u vhuyedzedze kha lushaka kana vha u vhuyedzedze kha mashaka. Havhanoni vhanna vha sathu vhuya vha swika kha vho tshifhe vha mbo ḓi fhodziwa, vha tshi sala vha tshi swika vha tshi ḓiḓivhadza vha tshi amba uri ndi riṋe vhaḽa vhe ra vha ri na mapele ri nnḓa ha muḓi, hu na munna o ri fhodzaho, Yesu o ri fhodza. Havha vhanna ndi a tenda uri vha vha na dakalo ḽihulu, vha vha na u takala huhulu, vha vha na mutakalo une na muthu muṅwe na muṅwe a nga zwi pfa uri hezwi wo fhola ha tou pfi u khou vhuyedzedzwa kha vhahau, u khou vhuyedzedzwa kha vhana vhau, u khou vhuyedzedzwa kha mashaka, u khou vhuyedzedzwa kha mufumakadzi wau, kana u khou vhuyedzedzwa kha munna wau. Zwi tou pfala zwo ri ḽo vha dakalo ḽihulwane nga maanḓa. Khonani dzanga, vhukati vhanna vho takalaho nga maanḓa, muthu muthihi a ḓi vhudza, muthu muthihi zwa dzhena khaye a zwi humbula uri a habe nṋe thi ngo sokou fhola, ndo fhodziwa nga muṅwe muthu. A zwi humbula uri hoi nṋe holu lukanda lune nda khou lu vhona lwo tou ralo lu si tsha na zwilonda, ro tshidzwa nga muṅwe muthu nge ra mu vhidzelela. Hoyu muthu nṋe ndi a huma nda ya khaye nda swika, ngauri Yesu ho ngo vha vhona vha tshi fhola, mara vhona vho fhola vhe nḓilani. Zwi amba zwori Yesu o fhambana navho nga tshenetshiḽa tshifhinga tsha musi a tshi ri iyani ha vho tshifhe ni yo ḓisumbedza. Havhanoni vhathu vha tshi sala vha tshi swika ha vho tshifhe vha vho no fhola nḓilani. Hoyu munna zwino khou ntakadza, hupfi hoyu munna o humaho o vha e Musamaria. Yesu a tshi khou buḓekanya, o buḓekanya Yerusalema, a buḓekanya Samaria, a buḓekanya na Galilea. Ende Galilea ndi hone hayani ha gospel, Yerusalema ndi hone hayani ha gospel. Zwavhuḓi vhuḓi ndi fhethu ha vhathu vhavhuḓi vho faneliwaho, mara vhathu vha no bva fhethu havhuḓi, vhathu vha no bva fhethu ho faneliwaho vha sa vhe vha zwi humbula uri vha fanela u humela, vha mbo ḓi hangwa muthu o vha fhodzaho. Haleluya. Hoyunoni Musamaria, hetshinoni tshisiwana Tsha gidima tsha ri, Houḽa munna ndi khou mu humela, zwe a nnyitela zwone zwo hulesa, a thi koni u zwi dzumba, a thi koni u fhumula. Ndi sathu u vhoniwa nga mashaka anga, ndi khou tama u vhoniwa nga hoyu munna o mphodzaho. Hu pfi a tshi khou gidima a swika a tou wela milenzheni ya Yesu, a gwada a wela milenzheni ya Yesu a livhuwa. A ri, Vhafunzi, ndi khou livhuwa. Mufunzi, ndi khou livhuwa heiḽa khathutshelo ye nda vhidzelela nda ri nkhathutshele. Vho mphodza kholu lukanda lwanga, kha vha mbone vhafunzi, khezwi ndo nakelela nga maipfi avho ndo fhola. Vhafunzi, ndi khou livhuwa. A fhedza a renda Mudzimu o takala, a renda Mudzimu o takala. Khonani dzanga, hoyu munna o vha a khou livhuwela ene a yeṱhe. Yesu a ṋea khomenthe ya uri, A iwe u tshi tou huma u woṱhe, hafhuni ho vha hu na vhanna vha fumi, avha vhaṅwe vha ṱahe vha ngafhi? Houḽa munna o vha a tshi ḓivha zwawe fhedzi. Nga iṅwe nḓila a nga vha a khou fhindula uri, Nṋe, I mind my own business, o fhodziwaho ndi nṋe. Ndi zwone hezwiḽa zwa vhaḽa vhaṅwe nṋe thi zwi dzheni. Nṋe ndi khou dzhena zwanga ndi ndoṱhe. Ndi khou ri vhafunzi nṋe ndo fhola ende ndi khou livhuwa ende ndi khou vha humbula a thi vha hangwi ngori vhone vho nyitela ḓembe. Hu na luimbo lune lwa ri ndi pfa unga ndi muloro ndi tshi vhona zwe Yesu vha nyitela. Havhanoni vhanna vho iteliwa zwi re maḓembe, zwi re muloro. Vha khou mu vhona muthu we a fhedza tshifhinga a tshi khou lwala, mara nga ḓuvha ḽithihi, nga ipfi ḽithihi, vothi ḽa vhulwadze ḽa mbo ḓi valea, ha vulea vothi ḽa phodzo. Hoyu munna a ri, Vhafunzi, nṋe ndi khou tou pfa unga ndi muloro wa uri ndo fhola. Ende hezwi ndi khou pfa unga ndi muloro, vhone ndi a vha livhuwa. A thi vha hangwi vhone, ngauri nṋe vho nnyitela ḓembe. Vho nnyitela zwithu zwihulwane zwe nda vha ndi khou zwi lila. Vho nnyitela zwithu zwe nda ṱavha mukosi ndi khou ṱavhela zwone, uri Murena kha vha nkhathutshele. Ende Murena vha mu khathutshela. Tshi no kho ntakadza khonani dzanga kha haya mafhungo ndi uri Yesu a tshi vho khomentha uri iwe munna takuwa lutendo lwau lwo tshidza. Nga iṅwe nḓila hoyu munna Murena vho mu fhaṱutshedza uri kha mutakalo we a u wana a ḓiphiṋe zwavhuḓi o rudza mbilu, a ḓiphiṋe a takale a si tsha pfa a na muhwalo. Na ene musi a tshi khou ya kha vhahawe, na musi ene a tshi khou ya kha kha mufumakadzi wawe, o ya nga mufumakadzi nga mulalo a sa ḽi mbilu ngori ha kolodi vhathu, ha kolodi vhathu ngori o fhola, ha kolodi Mudzimu ngori o livhuwa. O ya phanḓa Mudzimu a ri, Ndi khou livhuwa. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi khonani dzanga, ndi khou ṱoḓa u vha swikisa kha fhungo ḽa uri don't forget. Vha songo hangwa vhathu vho vha takulaho. Vha songo hangwa vhathu vho vha swikisaho hune vhone vha vha hone. Hafho hune vhone vha vha hone khonani dzanga a vho ngo sokou swika hu si na vhaṅwe vhathu vho vha takulaho, hu si na vhaṅwe vhathu vho vha faraho tshanḓa. Arali ndi tshi nga tou zwi thoma zwavhuḓi, khonani dzanga uri vhone vha swike hefho hafho hune vhone vha vha hone, Ho vha na muṅwe mufumakadzi o vha tambulelaho. Ho vha na muṅwe munna o vha tambulelaho, ndi amba vhabebi vhavho. Ri sa athu vhuya ra bva nnḓa ha muḓi wa havho, vhone vha tshi kha ḓi tou vha vha hayani. Muthu o vha tambulelaho, muthu o vha takulaho, muthu o vha vheaho hune vhone vha vha hone, we a tou thoma hu sa athu vhuya ha swika vhaṅwe vhathu, ndi mubebi, ndi vhabebi. Naho arali vhone vha si na mubebi, ndi guardian yavho, muthu we a vha lela. Hu na vhathu vhanzhi vho leliwaho zwa zwino ndi khou amba vhono vha fhethu. ha maimo. Zwa zwino ndi khou amba vha khou ḽa mapfura nga lebula. Zwa zwino ndi khou amba vha a ḓikona, vha tou dovha vha tou ḓirwa khana uri nṋe ndi a ḓikona, ndi ḽa dzanga. Khonani dzanga ndi zwavhuḓi nga maanḓa vhone vha tshi khou ḽa dzavho. Ndi zwavhuḓi nga maanḓa Mudzimu o vha takula a vha vhehe a vha vhea hone. Vhone vha vhuya vha ri hezwi hu tshi imba luimbo lwa uri ndi pfa unga ndi muloro, nahone u tshi zwi sedza wa wana zwo fanela uri vhone vha ambe uri vha pfa unga ndi muloro, ngauri he vha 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 hone na hune vha vha hone ṋamusi zwo fhambana kule nga maanḓa, nahone vhaṅwe vha khou tou pfa unga ndi muloro. Na musi na vhathu vha tshi vha sedza vha tou pfa unga ndi muloro. Mara khonani dzanga nṋe ndi khou ṱoḓa vha humbudza na u vha vhudzisa uri avho vho vha takulaho vhone a vho ngo vha hangwana. U bva tsha inwi na shuma, u bva tsha vhone vha shuma vho no itelani mubebi wavho? U bva tsha vhone vha shuma vho no itelani we a vha unḓa, we a vha alusa, we a tambula navho? Tshiṅwe tshifhinga vha tshi amba vha nga ri hai musi a vha ḓibaleli, hai musi nṋe mubebi wanga vha a kona. Mara hoyu munna o humela murahu a tshi zwi ḓivha uri Yesu u kona zwoṱhe, nahone Yesu ha tuluvheledza dzindivho dzashu. Mara hoyu a ri ndi vhona zwo fanela. Na nṋe ndi khou vha eletshedza masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri zwo fanela uri vhone vha humele murahu vha ye kha mubebi vha swike vha ri ndi a livhuwa, ende vha tshi khou livhuwa vho fara tshiṅwe tshithu tshanḓani, ngauri hu na vhasadzimi vhane vha pfuma vha tshiya, mara ha vhana vha vhutshivha vhune ha vha isa tsikuni naho vha tshi shuma. Zwine vha khou shumela zwone no zwi vhona ri si zwi vhone, nga mulandu wa tori khamusi ndi to ṱuwa na tshe nda fara ndi tori kha mubebi ndi khou livhuwa. Vhone u bva tshe vha tholwa kha yo poso ya vhuḓi vhuḓi vho no itelani mubebi wavho? Tshine vhone vha nga to tshi sumba vha ri heinoni firidzhi, mubebi a ri heinoni firidzhi yo rengwa nga ṅwananga, mubebi a ri heḽi TV ḽo ḓadzaho luvhondo ndi ḽa ṅwananga. Na vhone vha tshi vhuya hayani vha ḓirwa khana vha ri nṋe ndi khou livhuwa ngori ndo leliwa, ende mianga na khotsi anga naho vha mukala na mukegulu vha vhona ḽi TV ḽihulu ḽo ḓadzaho luvhondo. Hone arali vha tshi balelwa zwi vhone vha nga ri hai nṋe ndi khou tou shuma ndi zwiṱuku, ndi khou shuma zwikoropo, mara Mudzimu o vha vulela nḓila yeneyo uri vhone vha wane tshikoropo. Airtime kha miyavho vho no i sendana, vhone vha khou hangwa. Khonani dzanga, nṋe ndi khou vha eletshedza masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vha songo hangwa he we a vha takula, vha songo hangwa we a vha vulela vothi, vha songo hangwa we a vha vhuya vhea kha maimo, ngauri we a vha vhea kha maimo u vha itela phaṱutshedzo, kana we a vha vhea kha maimo a vha itela masamba. Havha vhanna vho ṱuwa vha tshi gidima vho takala vha ri vhaḽa vha no vha maḓora vha ri ha ndi hone ri ḓo tou kaidza maḓora zwavhuḓi. Vhaṅwe soko ri heyi nṋe nda ndo ndi tou gidima mani, ndi hone ndi ḓo tou dzhena kha madzhikita zwavhuḓi, muvhili wanga wo fhola ha nahone thi tsha nyaga no ndi tou ya sumbedza na vhaḽa vhe vha ntsea uri nṋe ndo fhola. Vha hangwa uri vho fhodzwa nga nnyi. Hoyu o vha fhodzaho a vho ngo vhuya vha dovha vha mu humbula na luthihi, vho mbo ḓi bva khaye. Kha vha ḓo pfa uri ndi vhangana khonani dzanga, 9. Zwa vha zwi khou ri vhudza uri 10% ya vhathu vho leliwaho, 10% ya vhathu vho thusiwaho ndi yone ino humbula vha murahu, ndi yone ine ya huma ya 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 livhuwa. Hei 90% ya vhathu a i livhuwi, ya vhuya ya phasa ya graduator a dzhena nḓilani a ya vhaṅweni uri a humbule zwi re hayani zwi khou konḓa. Khonani dzanga, ndi ri hezwinoni vhone vha tshi fhaṱutshedzea kha vha humbule vho vha takulaho, kha vha renge kubai vha ise hayani. Ṋamusi ndi Father's Day, kha vha tou renga kana u muṅwadzi zwawo wa phephoni vha ya vha fhe mukalaha na mukegulu. Vhone vho vhuya vha vha tamela mashudu khotsi avho ṋamusi. Vhone vha na mashudu vha kha ḓi vha na khotsi. Vho vhuya vha ri mini kha khotsi avho? Arali vhone vha tshi ri vha kule, thekhinolodzhi i khou leludza tshiṅwe na tshiṅwe. Vho senda vhugai hayani ngauri ṋamusi hu Father's Day kha khotsi avho. Nṋe ndi khou ri khonani dzanga vha songo ri vha tshi gonya nṱha vho swika nṱha vha ritha nga mulenzhe tshiṱepisi tsho vha gonyisaho vha tshi wisa vha tshi tsa vha ḓo towa vha ḓo tsisa hani tshiṱepisi tshi si tsheho. Khonani dzanga hezwi ro no ḽa ro no fura zwi tshi khou ḓifha kha ri humbule uri ri bva gai. Kha ri humbule uri vho ri thusaho ndi vho nnyi, ri swike ri vha livhuwe ende ri vha ṱhogomele. Ndi hone phaṱutshedzo dzi tshi ḓo tou na sa mvula. Zwine ra fara nga zwanḓa zwashu a zwi nga tevhukani. Khonani dzanga vhone vha dovha vha vha na vhabebi vha muya, vhafunzi vhavho vho vha lelaho, vho kakarikaho nga dzithabelo uri vhone vha aluwe vha wane muṱa une vhone vha vha khawo, vho kakarikaho nga dzithabelo uri vhone vha ḓiwane vha kha mushumo une vhone vha vha khawo. Mara khonani dzanga vhone a vho ngo vha hangwa naa? Tshi no khou ntakadza hafha ndi tsha uri hu pfi Yesu a ri a vha connecta havhaḽa vhathu na na vhahulwane vhavho a ri iyani havho tshifhe. Yesu u a zwi ḓivha uri connection ha tei uri a lwise connection ya vhathu. Ho ngo ri iyani mahayani no fhola, uri iyani havho tshifhe. Ndi ngani o ri iyani havho tshifhe? U itela uri havha vhathu vha ṱhonifhe vhahulwane vhavho, vha vha songo ḓihudza kha u bvelela havho, hu vhe connected na vhotshifhe vhavho. Vhone u bvelela havho hu connected na vhafunzi vhavho. Hafhu Mudzimu vhone a tshi vha fhaṱutshedza u ḓo vha fhaṱutshedza through your pastor, through your leader. Zwino vhone a vho ngo fhedza u amba na vhafunzi ḽeḽo ḓuvha no no vha vhudza vhafunzi khamusi uri vhone vho wana mushumo no zwi amba vha si zwi ambe. Kana arali vho zwi amba vho guma u founelana na vhafunzi vhavho ḽeḽo ḓuvha vha tshi ri ndo wana mushumo. U bva afho hu khou iteani? A hu ngo ḓala khangwa khonani dzanga ngauri ri tshi khou ḽa zwa vha zwi tshi khou ḓifha. Ende ri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri no no fhaṱa dzinnḓu dzavhuḓi, ni tshi vho tshimbila nga magoloi avhuḓi, ni songo hangwa Murena. Hoyu Mudzimu we inwi ṋamusi ni pfa unga ndi muloro, musi vhaṅwe vha si khou tholiwa inwi na tholiwa, ni tshi huma ni ri mini khae? Khonani dzanga vhone vho lila luṅwe vha ri, Mudzimu, arali nṋe nda tou tholiwa, ndi ḓo vha ṋea tshafumi na munikelo. Zwine zwa vha zwanga ndi ḓo zwi ḓisa phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone. Vho guma lini u ya kerekeni musi hu sathu vha na lockdown, musi vhone vho no vha henefho hune vha vha hone? Vho no bvisa tshafumi lungana kha ene ene vhone vha khou i hola? Vho no bvisa love offering lungana nahone vhugai arali ndi tshi nga to ralo? A thi ri vhone a thi ri vhone vhono vhono thusiwa ende a thi ri vhone no fhola vho no fhola vhaḽa vhe vha fhaṱutshedziwa vha mishumoni a tshi khou lwala a ri Murena vha tou mbvisa kha heḽi bepha ḽine nda vha khaḽo ndi ḓo vha losha nṋe Murena. Mara nṋe ndi a vha vhudzisa ṋamusi uri a vhone a vho ngo hangwa, a vho ngo hangwa vhone ndi vhone vhane ṋamusi vha zwi amba vha ri a a kereke dzo vala nṋe a munikela na tshafumi ri ḓo vha fha vhafunzi kereke dzi tshi ri tshi vhuya vha songo kwata vhafunzi munikelo vha ḓo u wana kereke dzi tshi vula. Kereke yavho thiri na muḓagasi. Kereke yavho thiri i na dzithaidzo dzo fana dza vhaṅwe. Vhone vha tshi ṱavha mukosi vha tshi ri, Murwa Dafita nkhathutshele! Murwa Dafita a vha khathutshela. Nga murahu ho khathutsheliwa vhone vha khou ita mini? Izwi a vho ngo hangwa khonani dzanga. Nṋe ndi khou ri vha songo hangwa. U hangwa hu na phanzi khonani dzanga. Hoi ndi zwa uri sorry, zwo nkwamaho ndi zwa uri hupfi o humaho ndi Musamaria. Vhasamaria vha vho nyadzea, Vhasamaria vha vha sa vhalwi fhethu. Yesu a vhuya a tori zwi ri vhathu vhoṱhe vhaḽa vhe nda vha fhodza a huna o humaho nga nnḓa uyu mubvannḓa uyu. Ha to huma mubvannḓa fhedzi, vhewe vhaṋe vha haya, vhewe ni re nazwo na kundwa u livhuwa. A mu fhaṱutshedza. Khonani dzanga, nṋe ndi khou ri tshiṅwe tshifhinga vhane vha nga livhuwa, vhane vha nga mbilu dzavho dza nga ḓala u livhuwa vho itelwa zwithu, ndi zwisiwana na vha si na zwavho. Mara riṋe ri re nazwo uri ri livhuwe Mudzimu ri to zwi amba nga mulomo, ri to zwi bula ra ri nṋe Mudzimu vho ntonda, ndi a vha funa. Mara zwi tshi vho swika deep in your pocket, vha a vha tsha zwi pfa ni, a vha tsha zwi understanda, a zwi tsha make sense. Musi zwi tshi swika kha tshikwama tshavho vhone a zwi tsha make sense. Zwi make sense ri tshi khou tou amba. Ende na mbalo mathematics zwi tshi swika kha tshelede yavho vhone vhone metse wa ngalangala. Hezwo tshi pfi 10% vhone a vha tsha ipfa. Vha ndi uri a vha tsha zwi pfa uri 10% ndi mini. A zwi mangadzi khonani dzanga, we a huma ndi Musamaria, ndi mubvannḓa, ndi hola o nyadzeaho a sina tshawe. Vhunzhi ha vhathu vha re na zwavho vhone vha nga to vha tama uri kereke ya vho mukene ine avha, kereke ya vho mukene ine avha, zwi amba uri zwi khou tshimbila. Khonani dzanga, your neighbor's garden is always green. Vha nga vhona ungari zwi khou ita nga hangei matsina hu sina. Na mara ndi khou ri vhewani no khou zwi pfa, ni songo hangwa. Havhaḽa vhaṅwe vho ṱuwa vha ya vha dzhena kha madzhikita, vha vha dzhena kha madakalo, mara mbiluni dzavho ho vha hu na mbudziso yo uri no livhuwana. Izwi arali zwezwi vha khou ta nṋe ro fhodzwa, he ro fhola, vha vhudzwa zwo o vha fhodza u gai. Hai o mbo ḓi ṱuwa na nṋe vho ra vha ri tshi khou ṱuwa ri khou gidima. Vho mu livhuwana go, ngori vhone a vho ngo livhuwa. Mara vhone vha ri u ḓivha hune nda khou bva hone, u ḓivha hune nda khou ya hone. Kha ri livhuwe nga nḓila iṅwe na iṅwe ine ra nga livhuwa. Ri livhuwe vhathu vho ri takulaho, ri dovhe ri livhuwe na Mudzimu o zwi konisaho. Hoyu Mudzimu ndi ene a vulelaho vhathu mavothi a dziphaṱhutshedzo. Hezwi ro no fhaṱutshedzea khonani dzanga, ri songo hangwa. Kha ri pfe zwo fanela uri ri ye ri muluvhe. Ende ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ni songo vhonala phanḓa ha Mudzimu ni songo fara tshithu. Na ri muluvhe nga milomo, ri muloshe, ri dovhe ri to ṋea Mudzimu u sumbedza commitment ya uri nṋe ngori vho nyitela hezwi ndi khou livhuwa. Nṋe ngori Mudzimu vho vula heḽi vothi ndi khou livhuwa. Khonani dzanga, a vha thulenga vhone. Arali vha muthu wo livhuwa, arali vha muthu wo losha Mudzimu, nṋe ndi khou ri kha vha ise phanḓa, kha vha fare ngo ralo, vha songo litshedza. Arali vha vhaḽa vhathu vha re na tshineto, vha vhaḽa vhathu vha re na khangwa, hezwinoni i manzi ende badzhethe yavho ye vha i ṅwala fhasi a i na thaifi nga ngomu. Nṋe ndi khou ri khonani dzanga, a vha thulenga. Ende vhone vha sa thulenga zwi kha ḓi konadzea. Kha vha ite tshithu khonani dzanga, kha zwi konadzee khonani dzanga. Kha vha ṱhogomele vhabebi vhavho khonani dzanga. Kha vha ṱhogomele muthu o vha takulaho khonani dzanga, vha livhuwe, vha ite tshithu tshiṱukuṱuku tshine vho tshi ita houḽa muthu vhone a ḓo dzula a tshi vha vhona ngatsho. Sorry. Vhaṅwe vha mbo ḓi ita hezwiḽa zwa oḽa murero une wa ri out of sight, out of mind. Tshine u sa tsha tshi vhona tsho leluwa u tshi hangwa. Khonani dzanga vha songo hangwa. Khangwa a si dzavhuḓi. Khangwa a dzi iti uri vhone vha fhaṱutshedzee. Khangwa dzi to ita uri naho vhone vothi ḽavho ḽo vulea vha tshi khou ḓiphina, zwa sa dzule ṋalani dzavho, vha ḓo mangala vha tshi shuma vha tshi hola zwavhuḓi, mara vha tshi ṱwa vho fola ḽaini ya vhomatshonise, vha tshi ṱwa vha khou pandamedzwa nga vha zwikolodo ngori zwe vha fara a zwo ngo fhaṱutshedzea, a zwo ngo tsireledzea nga Mudzimu. Na vhabebi vhavho a vha khou vha tamela mashudu, a vha khou vha fhaṱutshedza. Nṋe ndi khou ri matheba maḓuvha ḽa ṋamusi, nṋe ndi khou ri khonani dzanga, kha ri humbule vho ri thusaho, ri songo raha leri ladza ye ra gonya ngayo uri hezwi ri tshi vho ṱoḓa zwi re fhasi ri tse ngayo futhi. Hu ḓo vha na tshithu tshine vhone vha khou tshi ṱoḓa tsha ndeme tshi sa koniwi nga tshelede tshi no wanala kha vhabebi vhavho fhedzi. Hu ḓo vha na tshithu tsha ndeme tshine vhone vha khou tshi ṱoḓa tshi no wanala kha vhafunzi vhavho fhedzi. Zwino vhone kha vha ḓiitele favor ya uri thi hangwi vhabebi, thi hangwi Mudzimu. Nṋe ndi khou ri Mudzimu kha vha tonde, Mudzimu a vha fhaṱutshedze. Ri ḓo ṱangana vhege ḓaho nga tshifhinga tshenetshi. U bva kha nṋe ndi vha funa zwone, kha vha ri ndi vha itele thabelo. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Baba na khanoni matheba maḓuvha ḽa ṋamusi, ndi khou rabela ndi tshi ri Murena, hetshi tshifhinga tshine ra vha khatsho, ngauri a ri khou vhona vhafunzi vhashu, ngauri a ri khou vhona vhabebi vhashu, ngauri a ri khou vhona dzikereke dzashu, ri vho thoma u dzhenwa nga aḽa a uri tshine u si tshi vhone nga maṱo tshi ṱuwa na muhumbuloni. Kha vha ri thuse Yehova uri naho vhabebi ri sa vha vhoni ro lokeliwa hanengei mashangoni, ri vha humbule, ri vha ṱhogomele ngauri ndi vhone vho ri itaho vhathu. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ndi rabela vho na mutendi muṅwe na muṅwe uri naho vhafunzi vha sa vha vhoni, naho kereke vha sa i vhoni, mara kha vha sapote nga mbilu yavho yoṱhe ngauri Mudzimu u khou vha vhona. Nga dzina ḽa Yesu wa Nazaretha ndi khou rabela ndi tshi ri vhaḽa vha no khou zwi kona kha vha zwi kone vha tshi ya, ndi a vha fhaṱutshedza nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Murena kha vha ri tonde vha ri farise, dzina ḽa vhone nga ḽi rendiwe ḽi khoḓiwe, in the name of Jesus. Amen and amen.